dek vloasso, e oan e tim a zut a oa aet da vakansi. Hag ur mintin bennak, moi digoret ar prenestr, hag adol trum, meus merzet, ul lapous, quoi. Ul lapous, glas, bras, gant pluenn ou hir. Ma do e biniget, ar vech kent a din, gwelet ur paon, el liorz. Hag ar fripon, a oa o tibi plantoù ma zut. Ur vech an amzer, e teu e an amezeien da gaz dour a bouet. A Peter Pan a vez e gret dioutañ. E pad an de, e oa o rouzan gant an eol ar fripon. A deus an noz e chome kludet war bord prenestr ar salons. Evit mont betek ar prenestr e pigné gant an diri en ur gahat e pepler. Chiantus e oa da netat. A vechou e droe e pen, davedon, dre ar prenestr en ur laret. Chiwas, un de bennak, ebet pel gomzet d'antiker. Meus morse gouillet pioua. Hag en de war l'air, eiz ur mintin, daou, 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 daou baotr a drein d'an nor. Un an bihan gant ur gaouidel evit arrière, hag un an bras gant ur pen baras. Peter Pan a oa war bord ar prenestr vel boaz. Met peneus gwelet un daoui strogel o tont, neus redet e penal deus ar jardin en ur huchal. Red, Peter, red! Moi l'arret. Aon moi e vefe paket al labous. Goude ur prant tadik stourm e et Peter Pan den em kuzat a drein d'ur bot. Ket ma glaske an daou botr tapout nean. E pignet al labous war ar gloued a rok monkuit en ur nijal. Fromet e oan. Meus morse gwelet Peter Pan kin. Met aba oe ar mareze e c'hortoz an alies o sellet dre ar prenestr gant ar spi e teufe en dro.